ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯇꯨꯞꯁꯤꯟꯅꯤꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯈꯨꯜ. ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ. ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ. ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯪꯗꯥꯏ ꯈꯨꯜ. ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯥꯊꯨ-ꯍꯥꯊꯨꯕ ꯃꯇꯧꯗ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯥꯅ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯆꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯇꯤꯜꯂꯝꯃꯤ. ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯏ. ꯐꯅ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯅꯤ? ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨꯅ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯃꯀꯣꯛꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯩꯊꯦꯛꯄꯤꯔꯤ. ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯔꯤ. ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯅꯥꯝꯃ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯀꯣꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯃꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯆꯥꯗꯕ ꯍꯩꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯤ. ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯥꯏꯕ ꯁꯣꯛꯄꯕꯨ ꯀꯤꯅꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯥ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ. ꯈꯨꯁꯤ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯀꯞꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ ꯀꯞꯂꯤ ꯀꯞꯂꯤ ꯇꯧꯅ ꯊꯕꯥꯅ "ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ, ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ, ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ. ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ. ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ? ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ, ꯌꯨꯝ ꯆꯠꯁꯤ. ꯑꯩ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯌꯦ ꯇꯥꯃꯣꯆꯥ." ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ. ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ "ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯕꯥ, ꯀꯞꯀꯅꯨꯁꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄ ꯍꯧꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯇꯣꯛꯂꯣ. ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯆꯥꯗꯨꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯅꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤ. ꯐꯅ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯐꯥꯊꯕ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯖꯗꯦ. ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯁꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯐꯠꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯊꯕꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯕꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯇꯦ, ꯃꯗꯣꯝ ꯆꯥꯅ ꯌꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ. ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯃꯗꯣꯝ ꯆꯥꯅꯁꯨ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯈꯤ. ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯁꯅꯥꯅ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ, ꯄꯥꯝꯗꯕ. ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯏꯁꯧꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯌꯨꯗ ꯂꯥꯏꯆꯨꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯊꯕꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯥ 8ꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯥꯎꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯩꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ. ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯁꯅꯥ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯇꯨꯅ "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯅꯥ, ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯡꯖꯔꯦꯗꯅ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯏꯆꯥ ꯎꯗꯅ ꯏꯃꯥꯕు ꯀꯔꯝ ꯂꯦꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯊꯥꯒꯨꯝ ꯌꯦꯡꯖꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏꯀꯣ. ꯏꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ. ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕ?" ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯤ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯃꯆꯥꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯅꯪ ꯄꯦꯜꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣꯁꯦ? ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ, ꯅꯪ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯋꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ. ꯄꯦꯜꯂꯣ, ꯅꯪ ꯄꯦꯜꯂꯣ. ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯥꯕꯤ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯩꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯨꯊꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯒ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯍꯦꯟꯕꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥꯝꯇꯣꯛꯂꯤ. ꯁꯛꯍꯦꯟ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯀꯥꯟꯇꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ
Manau nipagi siriba phibamdu yengli munna yengladuna kantana ima lao yare to hausik asumna laibagi matam nati yumda punaba tausi si haidana mafamaduda lairiba nipa kharaga tauduna sagen sanagi haksangdu thangduna purakli yum yauraduna haksangdu sumangda thamli magi mathau mangam pangthokpinaba sem saba horakli baite ama kauruduna magi taugadaba kari karino tauba hauraduna asiba haksangdu mongpham lairiba domda puduna lakli mapuroibagi oiriba mathau mangam yauninglabasu thaba magi oiriba phibam maduna mayamna phatti haidana yahollamdi mayam loina maksat khraga ma khaktamak yum sida lehawi mapuroibana hinglingaidi mabu nungsina taubiba magidamak lepikhiba singdo ningsingduna mapuroibana thambiramba aroiba nungsi khudo pibuk nungda yauribado mabuk aduda kanna paisinjaduna thaba pena thembinaba kana laita kapchari mana adumna kaptuna lairingai makhoigi sakhumadomda kon khara laimaida sakhairakpagi makhol tarai thaba kaplambadu sab leptuna imung adomda yenglakli karisu khanjinda fuk haugattuna mahak imung adomda sanglaktuna sakhumduda kon saibraidana yengi adubu karisu phibam kaida lairammi thaba ngakpa amadi phawi adubu mahaki wakhalna pangtada taba oiramlagani khanduna amuk mamai laiduna thoglaki haidana mamai hek laithorakpaga magi maning sapchana haudong musin muba ama mamit irang langna mangonda yengduna laibada ubada thaba masadu khangpre khangna lengjum phat inkhatli haudong oirambaduda thaba shorama sangno hontoktuna mapala domna muk thoglai nakalamaromdana sahi samagani pal suraba ipu maiba manglendo famungdagi haugat kangkhatpa ngamda tariba pawoduda mipaiba na masado laitada wakhalda asumna khanjai karino aina tariba pausibo aduk sathiba tenu laimudubo matau karamna kamaina sapong halibano matam suppagi oina mabu aina lairo nung aduda pachinduna thamkhibani hausikti aidi ahagi matam oisilakli kanana khulsibu kanba ngamgani kanana ngamgani haiba thajadre manglema sumna khanduna lairingai masunu pa singlen parap changlaktuna ipu tabro ipu kaino ikho ipu sibu kaubaga tadrisibo ipu ho ipu manglema suna masada soktuna kaurakpaduda wakhallamada lairambadu gyan tarakpagum masuda tapna yenglakli singlena kaidoragi ipu kari wakhal khalino manglemna kaisu khandeda nangna chatlubadudi kamdaura singlena as ipu ngasigi adugumna tawba amukta thengadri manglemna kari tawrabano hayudana singlena kainomni ipu aina ngasai moigi asifam yawbaga asiba masado hek ubada aigi sase khongdagina kok phawba tu sungkiba khanghaudi aduga asi haidana singlen ngasai mana thengnarakhiba khuding mapugi mafamda paudamchi ngasai mana asifam hek yawbaga asiba saken sanagi phibamdu ubada masado tung hanna tu sungi adubu magidi tawdaba yadaba mathauni khanduna tawfam thokpa tawi khulsida amaiba hairagadi singlen nattana kanasu laitri yumda tawgadaba loiraduna asiba hapakudu manglomda thangduna puraklaga maidu thaba hek hobagani ahuba makholamada karigoma mapokhai khibagum pokhai rakhi makhoine yenglubadadi mai thaba haukraba siba haksangdu laimaido onthaduna lairamba makhoi singda yenglakpugum phawi phiba maduda mafam maduaida puloiba yawba lakliba mi singado kuina lairamda mayumda fatfat hanaki adubu loisandabadi yadabana kulgi naha kharaga ahal aniga amaiba singlenga makhoi taret khakta ngai hori lairiba nipa singaduda yengduna singlena
Tadasing inausing, sum na sum tambadi yaroy niya. Lusilamdradi kulsida awana tarakadoribani. Ay ko'y puna amuktang haksang siya, tanggatuna, tumnaba ho na si. Lairiba singdo paiba sokpadi tali. Adubu taudaba yadaba oiba na, tanna, mako'y sanglagtuna. Asiba haksang makada taduna lairiba. May karakarasak pa horakpagi. Unsa macit kielaba. Saru macit uraba haksang ado. Tangkat na buhok na rin. Makut na paiba sunungay ti haidana. Say ani paido na. Haksang do tangkat pa horakpada. Asiba haksang ado ka. Hik tangnana. Tangkat pa yauriba ni pado da. Ngak pangamhauda. Asiba haksang do upsin na tasilay. Nupado ikangkang na. Ima ay siray. Ngamaroy. Ay syongam ngamaroy. Ay chacharage. Lairiba singdo na. Asiba haksang do lautok na bukot na. Adubo masada napsin na laikibagum. Pak hek lautok pa yadi. Say na sungkot hukpada oiraroy haida na. Moy mayam sangda na. Makut na fatsing tok laga. Sagin salagi haksang do. Maynong matuda fat lang sinki. Asiba haksang ado na napkiba ni pado di. Laymay digi fuk hagot do na. Ngamaroy ay yung salani siya haido na. Mayum tawa lambiya somda. Huwata na sinki. Layhauri ba makoy taruk na tao do na. Puloy ba do. Loisin na ba kanukot na rin. Ayu oira basu. At ya pumba nung na pumamamba na maram oiraga. Numidang wairang di matam gutsak manarami. May do sumtsaklam laga. Maram sunglay layta na. Sing do amuk ning kairai. Mataw do uwada. Amay ba singlen madi. Ngak pa hayba do oiri. Kulsi kakta na. Ato pa mafam kayamada. Mahak na puloy biyaw watchat pa matamda. Asyum na tao ba di amuk na fawat yang nadri. Adubuloy sinda ba di yade kando na. Makut na mitin sa yama paido na. Ning kairak libas sing makaido. Saydo na kotsin do na. Haksang do tumna ba kan hot na rin. Wano hot na raba matong. Uchin na chin puloy ba duloy sila do na. Magi tao gada ba mataw sing do tauram do na. Mangdugin nakal da layri ba. Torel machado da. Irup na ba kumtarak do na. Tap na. Irup ba horak matamda. Masyado yam na hainada na. To kiyaw siyang ba mapawraki. Masidi ko'y tanalay ba takoy dire kanda na. Parap kakalagto na. Mayumtam na adumaglaki ba ni. Manglaya masugi wari sindo taraga. Suwar asang mamuhondok to na. Tap na. Makuto na ngamboy ngamdaboy tao to na. Masugi makuto lam to na. Pairak Manglayam na. Ibo nga. Sure. Kulse karigumba karadiya tauga dawri. Karigumba mahak na syapong lakpataradi. Kulse kuntak lansi bahay ba do oira ganiso. Hantak ti mabu loisin bang amgadaba kanasu layraroy. Singlen ipu mahay ba di kanano. Manglem na isu lay. Yam na tamtira ba mihati na hatok bikra ba. Tawaya makaglay. Karigumba ay natingnari ba sinachumlaba. Soidre. Kulse kuntaklan siragani. Soidre. Singlena. Ipu kanano. Kanagi tawain. Warido na syuda amukta libiyo. Manglem na. Syubu. Magi wari taning brana. Singlena. Taning ipu. Manglem na. Noong masoida na. Isyuda libi gani. Wari say, ngasidi matang sadri ko. Matang sada na magi wari bulitok labadi. Mabusing na bo oy na tokkani ko. Mapugi wado da singlen wa makataro ba sungam ludri. Tumin hagot to na toglakli. Nakalamarom da na taba. Masyado kapihin man ba na wakal takidri. Adubo mamauna tauri ba do tau sinari ba ni haida na manemi biya mahinbi sanana hanna pao ba yang bidi. Tabagi mau machil manaugi machi oiri bi pasabi mahang na koy siyan do na manawu wakal tarak na buhot na sari. Matama na sumtsat kiba na numitshigi numidangi ahingi matam hayba do silaki ahingi matam oirak pada ngasay sakin sanagi haksang na napto na like hiba ni pado tumlam badagi mikap kang toglak to na
Masyado punaba man na pubogum na mamang tong tap hangtok laga. Mamang sanggoy adom dalak na makutat huri mapay na torek laga. Masama ki tonggalgi mangge pambi mahuri baduda tauri yano na shijaki. Nipado na tawai ga haksangi hikay na kibaga. Nipado gi masyadagi mushin mo ba masam soro sang na singbi akiba sakpam. Yeng bada hanggoy ba faura ba mamay do na lekrak setpagum. May setpa mamin na angaw ba ngakta oy ba. Machildo syu matam ko'y nasada takta ba amagum. Ikang kang simaman masakta maduna. Mga haipet siyap tado na nukmi yang lamlaga mafamadudagi mangki. Matangi na mita nipado tauriyano na sirambagi kulasigi miyam pumbawawa launarami. Nga sisu amay ba single na baita oido na siriba nipado gi mataw mga pangtokpiri. Ngarang saken sanagi puloy ba loy ba faw ba yaw ba makoy karado gi machildagi. Ngarang saken sanagi asiba haksang duna may sakpa hauraba matung nasisiram liban ni pa sida tasin ki napsin duna laiki bagum tawki haidana. Amukta tengadriba sigumba si wawa launaraklami. Aduna siriba oirangani haine. Henbi sanasu asipamda asiba hangluraga halakpada. Minangang na horiba sindu taraga kari tausigi. Matong kari taurakani haibadi kanda. Mamaw nupi atombi tababu lak na kaurakli. Henbi sanana. Hay mawatombiya. Tahadro nang sirabro imong duda. Taba imong dagi tap na toglakto na. Manemgi mamangda maruluktado na tomin na lepi. Henbi sana mamaw atombi da onsando na. Hay ikay kangdabiya nupa sabi hingsabi. Ichado nang nasatok bikreta na. Siraba paubo ichado mina putok tanangang na horeta na. Sayen sanagi asiba masado da napchin kibadagi siriba ni hay na horeta na. Nasisiram liban ni pasya. Hay ikay kanggabi. Nupa sabi nang buchat pikro hay su yade. Iwa dagi ichadagi sada na loyreta na. Isa nupa al sikangayre. Sisu amuk satok birani. Sakro hay ba si yade ni nang. Abangang libawado kumbadi ngamdi, mamitagi mapira tana, tumin na lepto na layri. Ngasay dagi imungda, manim na manaw da ngang libasing do tado na layramba, fazabi toglak do na, manim na ngang libasing do, yaning da ba mataw utto na, wag hara hayrakli. Fazabi na. Ima, inaw si hausik masasilum libani, karamano pina mapuro ibaga kainaning bayaw bagi. Imagi wadu karadikan mali. Adom na matong haibigan. Hausik ay ko'y sakihel laytabagi. Mapukning nungsina layringay. Ima na tiyamzin bigadra hayraga. Adumay na ngangladi. Inaw na kamay na nungay niya. Ima, inaw na kamay na nungay na laydo riba no ima. Henbi sanana. Is, haibire da ibiyama. Henbi sanana. Is, haibire da ibiyama haibi sana. Masienangin na taw na tikangabra. Ay na karalu na sana tawi haidana takkage kaglakano nangilay pamtok pa panglay marayu ay na tawba tabak ta haypayam singlakano ko pazabina haypa singbagiwa na ti ima na ngang libat tawriba nawong na taw singdunani ay na hayraklisi henbi sanana o oza parebanin ne hayre ne yamna natsin gado onkat na kumba yam hayre ba pazabina kumba hayba na ti ima nupiya mo oirabadina Nupiya manawaba kitang oirabasu kangbiyo haizabani. Henbi sanana. Icha iwa pom na magdom na chatokrabi nupiya sida. Kari awaba no ay na kangbi daw rise. Nawa dulum sakselu. Pazabina. Pabadi masagi anaba manasiki bani. Inaw silak pa mapasa na kibani. Inaw silak tringay digi kuy na nado na lairabani pabadi. Ay ko'y sakinsu adumangay. Yu taksin na lambi da lakpada. Soy ba digi siba soy da na oygani. Adum ni hekta magmiya mada maral sitin gano ima. Henbi sana mamaw ahalgi wasing do taraga. Mamaw nupi atombi da mamit kana yeng lamduna. Mafikan do na imong lom do changki. Waya mata hayba ngamda. Tumiliap do na layri ba manaw nupi bu yeng do na. Pajabina. Toklo nang sukapla no. Karigino adok nupi tokri ba. Nang suyum sige mauno.
ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯛ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯍꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯣꯟꯊꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯃꯆꯥꯅ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯁꯤꯖꯔꯒ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯇꯝꯃꯨ ꯏꯅꯥꯎ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯊꯪꯅꯅ ꯁꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯅ ꯈꯨꯟꯁꯤ ꯄꯨꯡꯅꯤꯡ ꯅꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯀꯞꯄ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨꯗ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯂꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯪꯗ ꯑꯅꯤꯡꯕꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯣꯝꯗ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯃꯄꯤꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯈꯨꯜ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯝꯊꯤꯅ ꯐꯨꯔꯤꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯇꯣꯛꯇꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯈꯨꯟꯖꯤꯟꯗ ꯍꯧꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯅꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯝꯈꯤꯕ ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯪꯂꯦꯝ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨ ꯁꯨꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨꯗꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯌꯥꯏꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯕꯤꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯨꯗꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯦ ꯃꯪꯂꯦꯟ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯄꯨꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯂꯤꯕꯤꯔꯣ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯈꯪꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯏꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟꯅ ꯏꯄꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯀꯜꯂꯝꯂꯒꯦ ꯏꯄꯨ ꯃꯪꯂꯦꯝꯅ ꯅꯋꯥꯍꯩ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯦꯜꯂꯤ ꯍꯩ ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯅꯄꯨꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯦꯁꯨ ꯃꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯏꯄꯨꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ 이수 각다다 났다나 곤자싱다 와리 리게고 싱레나 이부 와 마수기 와도 로이징아이 망렘나 팟핫두나 야레 마땅 마땀 짭짜나 이부나 와리 리가니 짤로 포타자루로 싱렌 마푸기 마타우 문나 캉보 오이바나 와 마카 따람다 도민나 토키 싱렌 마푸가 픽링아이디기 라이미나락포 오이바나 마푸기 마군 짭짜나 캉이 망레 마수 마수부 문나 캉이 망레 마시 사이사마가 니빨 수라바 아할 오이라바수 하우갓바 ngamdrabasu ahal oibagi wakhal soiba khotpa amata tawti hanagum adumak ningsingba ngammi wakhal khanba ngammi masu maputani laisaba singlengi mama mapadi singlena pakhang pungkak pharakpa aduwaida laikhidri hauzik singlena si sahi kunthra manga suri nipi thibagi wakhal sulaiti mangonda mana khalliba haibabu mapuna tambira mamai singsi sisinaduna khulsibu ngak senba asini awana taraba kayagi mateng pangba asini khulsi khakta natana sangjaraklaba singbu ngakpi senbiba asini
Ngasayadagi koisat satuna kaplamba nipido manglem hoigi thonggal mapa chap chana leptuna amuk teng tharakli. Aina nangbu halakpa wa nangaisakibani. Adubu nang magnasu aibu thajaba mangba amagum intokbiki. Aigi tamoibu masak khangbikidaba. Nupido hikna waisingsi haiduna sum kaplambadagi amuk khakna noktuna nipiduna. Mamang tak nang na aibu ngamkrabasu hausikti aibu ngamgadaba aibu nambigadaba kana malairaroi. Ay yai toibi langdai kul sida poksaduna kul sida laisatam kibi afa fata kanta bangamdraba kunja singna laika fan laisatam banang dringay manghan bi krabi yai toibi. Nupido wai sing si hairaga hanjin lauduna amuk nok tauri. Ngasi ahing tauri ba mo ngasina kul sida lairiba miway pom namak kiba na thak nikpa haibado oiri. Nupido manglem hoigi thonggal da laktuna kappa yaba kaplam laba matung amuk henbi sena hoigi thonggal da laktuna makhau pong na lauri. Nupibo hantana yengba nupi amabu maral laitara maral sisinbiba mi amabu chap manaba mit yengba ngamdaba nangbusu aina lem na tharoi. Somdana henbi sana famung aduda laurakliba konjeldu taba ngamda mana men sanduna thak nikna lairi. Ahinga simadi nupi sige mikap mirau koltana nenba haibadu oirami. Mathangi numitta khudakta khul sida lairiba mipung khodingmaki oiba mifam ama famlammi. Mifamduda yauriba al oiraba nipa amana. Khangdre Aikoina khul sida hek poglakpadagi hinglakliba se sai humpu mapal humdra di surakle adubu asumna tauba amukta thengnadri thaina ahal singna sangai wari oina wari yamadi libirami nongma natraga nongmadi khul se mathak makha olakigani migi thawai sabi hingsabi ama thoglakani haidana Madu pumnamaktu matamduda aikoina khanjaki sangai warini oiba yaba wari nati haidana khanki adubu khangdre ngarang ahingdi mataududia nipadugi wadu munna taraba matung nipa mana amuk aikoina khanglakpadagi dia masumna amukta tauba thengnadido kura manglemdi aikoibu pokpa pabadagi suhallibani aduna kura manglemda amuktang hangbana pagadra khalli aigi wakaldadi madu su khanaba yai adudi hausik hekta sangasira amaduna hausimak hek satpadudi nungairoi kura manglemdo naduna lai haibani mana khara hagot kangkhatpa ngamlaba kanda oina chachi natrabadi aikoise wa yamna khangdaba haibadu oirani Oh aduna oibatai ngasi wa khanabase single laktribase mani madu oigani si haidana nipa ahal singdo makhoi khara wangaleng phalaktuna miyamda hairakli kunjapum namak aigi wasi amukta tabiu hausi khura manglem kanna naduna laiba maramna khuraga wari saba kaya nungairaroi aduna kura manglemna naba khara phatri phau haugat kangkhatpa ngamdri phaubadi isana seksinarasi ngarang ahing taribi nupi makholaduna hairamliba singdo araiba oiroidawribani ko numit hek tabaga yumdagi mapal thoknararoisi thong nau jejet lon sinnaduna lainarasi karigomba hairiba wasi thawoidraduna lamentu henba kana amana numidangi matamda mapal thoklaklabadi maduda thokpa phafata daita nasana sagi oibiyo lairiba miyam singdusu yai hainaduna magi mayumda changnakhirami yana khiba wafamaduna khulduda lairiba yumthong khuding numit mayum hek sangkhibaga magi mayumda thong nau sena lon sinnaduna lairammi adubu kulla nan makhai lang phaida lairubana khulsida kari tauri kari haina kri haiba khangdabana numit mayum sangkraba kanda makhul yauraktuna khunjilla domdigi tapna sum sanglakli khunjinda hauriba layoiraba khongnang pambi adugi
mapa yaurakpada kulla masada hainadaba mafawi khongnangdugi mapa hek lanthokpaga masada nungsit asaba ama khangum humjelakli nungsit asabaduna hek masada humjankibaga kullagi masado apunaba mana pubugomna mathong khangda hauriba khongnangduda masa matomda tok makoktu yaisinjai makoktu ina pungang laba matong kulla wakhal taraktuna masana tawjariba sikarino khangda makok yaisinkhibagi sainadu kanna paisinduna khangjari mana domna saina khangduna lairingai khongnangdugi nakal amadagi nupi amana kappagi makhol tarakli tariba makholduda kulla nariba sainagadu pungkaw kawi fuk haugattuna tariba khonjel adomda laktuna yengloi mana yenglubadadi nupi ama mamaidu lukthaduna kaptuna lairammi nupidu ubada kulla masado nupidugi manakta singsinkibagumna nupidugi manakta khanghaudana makhong thangjinduna sangsilaklaga nupiduda munna yengduna wa hairakli kanano nangbu mafam sida kaidoramlibano aduk thamoi sokna kaplibadubo karigino hayo nangbu kadaigino khul asidagira kullana wa nganglakpada kaplamba nupidu tuminna laiki mamaide non khalakti kulla tapna sum sangsilaktuna nupidugi lengjumda fat soglai kullana masada hek soglakpaga nipidu mamai fatlai thorai mamaiduna ngauraga singli amuba kaya masu seli mamitusu musin muna pangli mana laithorakpagi saumaduda masam asangbadu frang homli nupidugi sakpham miiyang aduda kulla kanna lauraduna mafamdudagi sienki kullagi mataudu uraga nupidu khangna noglakli kulla mana silibani haiduna tauribado sienjai haiba khaktani masa waraga toi masi sungleng hek lengdi kullagi mamangda nupidu fatlep silaktuna kullada karemnaba minok ama noksinduna tabada hainadraba khonthokta silu nayum yauba ngambara yengjau nangnabu sidagi nayum yauna sinba ngamni hairaba nangi nathwai kandige kulla selambadu sap leptuna akiba hainadaba pumba nathaiduna hanglakli kullana nang kanano hayo nang karigino nangna aingonda sumna tauriba aina nangi napamda kari lankrabagi aina kari akaiba tawkrabagi kullagi wahangduda nupido usittana noklaga nangi naral nangi ashoiba khul sida poklambana nangi naral ni nangi ashoibani si haiduna nupido khangna amuk noklai mana thumna nokpagi makhol singtu taraga manak nakpada tariba yum singdugi mi singdu kibana ahing tumthaba yada lairi kulla nupiduna hairiba wadu karino haiba khangdraduna kullana nangna aingondagi pamliba si karigino nangna aingonda sumna tauriba karigino ahinga sita kulla sida tungnarabani aibu thadokpiyo ayumda chatki nupido kullagi manakta sum sangsilaktuna kariyamnana aina nangi nafamdagi pamliba siro nangi thawai machado ai nangbu phade chatningba mafamda adom chatko nangna laijabani sida si haiduna nupido kullagi mamangduda maya launa kathoktuna kullabu yotlagi matagum sangsilaktuna khangna somung noglakli aduga hainadaba khonjelda ngangduna adubu khul sida poklamba oibana nang aina lemna tharoi si haiduna nipiduna kullagi makhauri adu kanna meselai khanghaudana makhauri melakpaduda kulla nanthoknaba hotnaje adubu mahakna lengliba makai laksinba sum helaktuna kulla nipiduda munna yengai nupidusu kullabu khana sauni yengduna makhauri adu hena kanna meselaktuna wangna thangkalaktuna laimai tamna amu safu kana thadarai adumna tawrakpadadi kullagi masado wakhal mangkhirami kullana wakhal manglingai thawayeduna kullabu khongnang pambi aduda masa pumba punsinduna thammi
Nupiduna kullabu punchinduna tamlaba matung kullagi mabuk ado matibong mariloy na loktoklami. Matanggi numitta kullagi misido kullay kay pumba waawa laungnari. Singlen masutari adubu mapudo masangamdaba henjilakpana mahak mapubu tadokpa yadabana baita oibinaba haibalak-labasu sati atopa kullamadagi oina hairui aduba misiyado ubada ngamloy hairamduna mikup ama pantharamduna chenki asumna sumlaybadi yadabana kullagi haksangdo pullibadudagi lauktoktuna mayumda puraktuna fi angauba mana fasina kupsinduna thammi baita oibiyo haidana amaiba saba ahum suri ngamloy haidana senkiba upai laimandabadagi kullagi mayamba amana singlen bu kauba lagli nipaduna singlen gi sumangda leptuna singlen tabro singlen nangbu tabro singlen mapugi manakta kullasida tauriba singsigi wari libiyo haidana lairambani adubu mapalomda mina kaurakpagi makhol tabada prap thoglakduna singlena tada kari laira nupaduna singlen nang nayamba khoibu amukta nungsibiyu si haidana nupadu singlen gi makhong paidana khurumge tawi nipaduna magi makhong soklaga khoirengge tawrakpaduda singlen maning khajik handuna nipadu bu hugat piduna tada tohide adumna tawbino singlen inaw nay khoigi mating simatang pangbiyo nang natanay khoigi iteng pangbinaba kana laytre inaw singlen adubu kari taw yawrabagi tada kullagi thauramdi mapung phana loisinkreko tada aisu yamna yawningoni adubu ipu masa kanna ngamduna laibasida yawba ngamdri nanawbu warubiniko tada nupaduna singlen aikhoi inawda warauba karisu laiti aduga aina hausik laklibase nangi tada kullagi mathau mangam pangthokpada inawna baitya amukta oibiyo haisege haidana laklibani aikhoi sukhangi nangi ipu yamna kanna masangamdri haiba adu atopa amaiba amatana nangi tada kullagi misido uraga baita oibiyo haiba yadri inaw nattana aikhoi upai laitri inaw singlen nipadagi wadu tabada nungaitaba phawi adubu mapugi masa adu kanna ngamdabadu uraga hoi haibasu hek ngamda wakhal ngihak khallaba matung nipadu da yengduna singlen tada ngaihak ngaibiramu ai ipuda amuktang haijaramkigi hoi adu singlen kitangdi thubirako singlen wa mata khumlamda nipadu da yenglamduna imungda sanglaklaga mapugi manakta sangsilaktuna singlena ipu aibu tada kullagi thauram lusinaba haiba lagli atopa khulgi amaiba mattana tawbiyu yadri hairi aibu amukta lakpiyu haisari ipo mangle masuda yenglaktuna yamna tapna chatluro aduga nisu nangnane asi thong thingladuna mangarakpa matamdane khulsigi miyamda sumna hairamuku khulsi hausik yamna luba tanpham amada lairi liraba matik maya yamna kallaba thawai ama saphonglakli aduna khullai kaya sida lairiba miyoi khudingmak seksinna lainaba hairamuku aduga nisu thawaidubu tainabagidamak hairaklabadine hoi haina khak hairuganuku nangna hoi hek hairubada nangi punsida khut thiektuna numit masing kaya hingani haidana paba yarabaniko mapugi wadu tabada singlen khumgani haiba phaukauri karino mana hausik tawgadaba khulsibu kaningi aduga mahak laitragana mapuna kamdauna lehauba singlen mapuna kauribadu tarakpada wakhal amada mangduna lairambadagi gyan tarai mangle masuda munna yengduna shu nangbu chatlone thirenge siba haksangda kuina thamba afaba oiroine nangbo singlena ipu nasu chacharukigi mai paksaraki si haiduna singlen mapugi makhong sokna khurum jaramduna chatki mapalda mabu thoglak pangai riba nipaduga punna
asi phamduda lakminaduna tawgadaba sing sat tawi singlen asiba masadu yengningba ama phaurakpagum kuptuna lairiba fidu khasik haidoktuna yengloi adubu asibadugi siramliba phibam mamai mamit musin mushanduna mamit adusu launa pangthoktuna lairibadu uraga singlen hainadraduna fidu fat kupchinduna asiba haksangdu kuda hapchinnaba tawrasi haidana siba haksangdu kuda hapchinduna manglairibadom da purakli mang yaurabada haksang adu poloinaba haunabagi thaurang tauba horai thaurang do taurakpa matamda khanghaudana karomdagi humlakhiba nungsino khangdi mathong maram khangda kha uanglai khangda humsilaktuna nungsituna sisilai adumna sisilakpada lairiba miyamdu kuina laiba ngamda mai koiba yauramduna parap loina chanaki laihauda yadaba nipa makhoi kharaga singlenga makhoi kharakak laihauri nungsit kanna sitlabasu loisandabada yadabana mithin chayama paiduna asiba haksangdo tumnaba hotnari chum honarakpada nungsitto kanman khibana maikai khangda silakpada mithin chay paiba nipa amada maido fat humjinduna nipado maino wairaktuna sakpa horai nipado hingna mai waiduna saglakpaduda mai saduda khangma ngamda koisen cheli akoibaduda nipado maina saglakpaduda lairiba singdo mai muthatnana baidana koisen cheli chingle nipado tanaba mawongda nangi nasagi oirom thangbaromda chomna selo Turil tamna siyantaduna sakliba maido muthatlo madu natrabadi maido kanma ngamlaroye singlen lauribadu tabada nipadu kanna masagi oirom thangbana kalda selaktuna turil isingda zam chongthaki aduba mahakni hek chongthakibaga isingdo ngangsangang salai isingi masuduna ngangsangang lakpaduda lairiba singdo kiba ama yaurakli makhoi turil aduda munna yengduna lai Hausik chongthakiba nipado maina sakhibagi phibam mama ita tada ising manung adudiki tawkhalai karino asiba haksang sibu ising mathakta tawkhatnabra singlen masu phana haiba amaiba oirabasu atamba amaibani mamitta laimit uba amaibadi natti mapuna aduk tambibagi haisabani aduna tauriba thogliba singse masu karino haiba khangdri Mana mangluna leplingai nipa mana tada singlen songi haksang sidi tumli asida tauduna lairibasina kamai tawnya singlen mangduna leplambadagi wakhal taraktuna kullagi tawgadaba singdo hana loiselli kullagi thauram loirakpada nungthil oiri ngasai ising manungda songthakraga asiba haksang oina tawkhatkiba nipa adudi haujiksu machi lengda adumak tauduna lairi singlen mana nupa ama thaduna isingda tauriba nipadugi mayumda pau pihalluri nipadugi imungi mi sing yauraktuna haksangdo laukhatladuna mayum lomda purakli siriba nipadugi nupina mapuroiba bukon khattuna kaplaga tada hawgatlo tada aibu kanada sinabirambagi tada hawgatlo ai tada yauduni hingba ngamloye tada hawgatlo se hawgatlo tada nupido manemna themjin biduna machani pagi mathau pangthoknanaba singlen bu haisarami singlen masu manattana khulsida topa kana leite khanduna ngamoi haiba sungamda hausik laitriba nipa sigi aroiba mathau mangam pangthokpirami taugadaba pumnamak loirakpada numidang ta silakli singlen mapuna ngasai hairakpa wa singdo tamlaro siraidana khalli maramdi pau sek tamlubada kunjami yamna loisindio soidana hairakani mahak ngamloi haiba sungamloi mana ya thokluragana mana satkragana mapu sina karamna lehogani khanbada mahak wahai singdo haiba ngamda hairoige khanduna mayumda halaknaba sem saba horai adubu lairiba mi singi mai thongda tariba akiba pakhatpagi mami aduna mahak makhong thanguna satpa ngamda amuk hanjilaktuna ahal oiraba nipa madu onsinduna tapna wa hairakli singlena
khura na chawamta nupaduna kaidore singlen hayune singlen ipuna kunja singda haibiramu haidana uhai kharadang sinarai nupaduna ha khura manglem na kunja singda wa khara hairi haiba hayo khura manglem na kari hairakliba singlen khura kunja singloina suna tillabadi amukki hina nungaigani singlena kunja suna tillabadi nungaigani haibaduda ahal nupado wakhongi khanduna singlenda yengduna ibungo singlen adudi haujikti numisu tasilagli kunja singsu mayum da thonglun sinnaduna lainaramlani mapal thoglaklu haiba yagadaba mandri hayengsi ayuk nganta khulgi mifam kauduna khura manglemna hairakpa wado tamlasi singlena khura hayeng amuk ngaidrabasu hausik adum hairaki sida lairiba mi khara asina amuk thengnaba mi singda tambiro singlengi wadu da lairiba singdo hoi yai duna hainari singlen sor asang mama hondokduna mapuna ngasai hairakhiba wado amata sithaduna tamlammi mana mayong yaruba matamda magi aroiba oini haiba adu fauba tammi kunja singdasu singlenda thengnabiu haiba ngamjadi thawaidubu thengnabiu haiba si nang siru haibaga chap manai haidunasu haiba ngamnadri adubu thengnadabadi yaroi khanduna ahal nupa mana ibungo singlen adudi atupa khulda aiba amaibaga laibra ibungona khara khangba haibado thokli ibungona khara thibiduna khulsibu kanbiuna singlena atopa amaiba mada hairabasu khura adumak khulsi yaurakpada thawai siga thengnaba ngamloi haiduna senkhini khura nupaduna adudi kamdongni tawriside nupa manamu kamdongni haige amuk poklabadi sigadaba ngaktani aduna ishwar mana karibu tamligaba haibado yengba taredana mayam pumnamak seksin minarasi seksin na lay minarasi ngasidagi isa-isagi imungda thokpa khuding isa-isagi daita oinarasi nipadogi wado yaningdana nupa manamu adudi yaruroida tada khullai kai panbagi kanaba karisu leitri adumna tawrabadi asibana mangjaba haibadu oirani kari karam tauna thawai sibu tainangi haibadi khanda amanamu hai wadu khanaba natana khanaba romda oina satkidawri haidana singlena marak thattuna amukta ngaibi khomayam wase maphayamada satkidawri khanasi haijabani khanasi haibanati adumna khanaraga kulse kanba ngamlagadawu nati sapu kairaga kwakna harawi haibado tahangumsi singlengi wadu taraga ahal singdo khanarambadagi tumin lainaki kunja singi mai thongda tariba mami singda ubada singlen sora sangna amuktang hontoklaga mayam pumnamak karisu wabiruno miyamgidamak ai leisari aina phanaba sinjagani aigi thawai se thakrabasu khullasibudi kalamlagi lairiba mayamdu singlengi wadu taraga mathamoi penba haibadu oiraduna singlen mabu thakat pirakli wari saba loisanduna singlen mana lairiba singdubu yumda hanarasi hairamduna masu mayum lomda lakli mana lakpada matung adomda kanagomba mi inarakbugum phawi adubu mak thoina kirudi matung hannasu yengdi magi satham thokpa adom chali thongal yauraduna machildo kari no khara suanduna phu akoibudu kamthoklamlaga hanna yenglamda mayum adomda sankhi ngasaidagi inarakliba thawai no pidu singlenbu sokpa phanghaudabagi sakna lauhawi lauriba khonjeldo singlen khaktamaktai atopa kanamata tadi singlen mayum yaurakladuna mai opthoklaga imung sanglakli mangkumba yaururabasu sak thongbinaba kanasu leitabana mana adum thongduna mapubu pisabiri masu khara sathoklaga mapugi manak tamna sanglakduna phamtharaga singlena wa hairakli singlena ipu nasuwa mata haisaki manglema shobu munna yengduna
Mangliamna karino isu nangna haininglibado hayune. Singlen sora sangna hondoktuna mapugi kuiraba harudaun sana kuklaba makut ado tapna paiduna. Singlen mamitta mapira senduna honjel du ipa pa jenduna. Ibuna nasu aina pamliba si kangbiduna. Ngasidi nasu aingonda thawai sibu karamna thengnajagani haibadu takbiru. Ibu khul sida tauriba maram chadana siriba misi singse nasu kayam kuina yengduna layu haibanu ibu. Mangliamna isu ipuna nangonda haibaduni. Thawai dubu thengnagi khanba numitudagi nangna hingmagi numit masing paba hauba yare haidana. Nangbu ipuna karamna asibagi lambiduda chatlo haidana haigadawribano. Singlen mak masadu kapningbana phungalakli adubu tatna fatharaga mapugi makuto khara kanna paisinduna singlena. Ipuna nasu aigi apamba si kangbiduna khul sibu kannabagidamak nasuda sinabiro. Khul sina awaba taraga nasuna yengduna laiba ngamdi ipu. Mangliamna ipugidi nang karisu kandarabra isuo. Singlena ipu mangliamna pare isuna adu yaurabadi ipuna kamlaroi. Thawai sibu loisinaba lambido ipuna piragi. Adubu nesu thawai se loisingi hairabadi thawai sigi wari hana munna kangko. Aduga nangi thawai dusu kathokpa tabani. Singnaba matta yauba yadi. Thawai katpa matamda thamoi sengna miyamgidamak thawai du kathokpa ngamba mi oigadabani. Singlen mapuna hairiba singdo munna taraga. Ipu nasuna ipugidamak handabadi nati. Adubu khul se kuntak lansi matamda ipu amadi aisu yaugani. Aduna ipu amadi kunja singi khanduna nasuna usin oizaragi haidana tausabani. Amuk puklabadi sigadaba ngaktani. Miyoiba ikoisi taibang sida poklaglaga karisu taudana lemna thawai se manghan kigadabagi saru. Mayamgidamak thawai se thakiduna puklakpagi mahai yanduna thawai thakibaduni hena pai khanjaibu. Kutum tana lakibai koisi kubam tingna chatkini khanbada nasudi ahing kaya tumbayadi. Kubam tingna chatkrabasu karigumba khara tauramduna chatkigeibu. Manglem masubu nungsina yengduna adunidana nupa haisiri adumna nating laina wangangadawni. Karigi suna usin oigani ay lairi ay ngasi pauba hingduna lairi base thawai sibu sapong lakduna loisin nabagidamagni. Adubu ay laitraba matung khul sigidamak lepinaba kana laitabana isubu piklingaidagi ipuna amaiba tambikibani. Khul sigidamak isuna kadai pauba lepi kangdoke kanduna isubu sangingbani. Adubu ipugi sanging maipaklay hausikti thawai se thengnaba matam chakchaba haibado oire. Masu mapuna sumna wari saringay nakalamarom na thawai duna imbis na hoigi sumangde leptuna imbis nabu laikhidraba machani pa sangin sanagi makol saduna kauri. Ima, ho ima, nasa sagene ay halagli. Ima, ay bunung sidrabro ima, ay lae toglo ima. Mama mapa na masa nungsi basi fattaba wakal tadaba machani hina nungsi haina baduni. Hindi sana mamaw singbu achan miray naiduna mamaw tababu nungsi bang namdrabasu masani pa sayen sana sibodi adukki matik nungsi. Machabu nungsi bagi mayay na ahing tumda kapto na layribani. Magkakta nati ahing tumdriba. Uong basay padri ngay puro iba na mabu hundok to na chakrabada
karamba nupina nungaina laigani pibuk nungda yauriba macha si phaubu ukhidri mapa oiriba mahakna masi khanbada thabasu tumthaba ngamda lairibani adubu mapa lomda kauribado hinbisana maha khaktamaktai thaba mahadi tadi mapa lomda kauribadusu nungsiba khontokta sum hinbisana mabu sumbugum kauri hinbisana mapalda thuasira khalli sikre haiduna mai thakrabasu machana matau karamna halakadoribanu khalli adubu machabu nungsibagi mayaina mapal mamang thongdo tapna hangdoktuna mapal adomda thoglakli ashomna manglem masuda wari liba horakli manglemna ngasidagi sahi marpurongi mamangi warini matamdo aina sahi kuntaret surakpa adwaitani ai pakhang yang launa pharakpagi yamna koiningba langningba matam oiki matamduda khullasi maktadagi yai thoibi kaubi nupi amaga aiga nungsinaki yai thoibi masak matau phajai ingtappi wang sawi hek yengbada uruba khuding na phajai hainaba sakhamni yai thoibi mama mapa laikidri mapagi machal nupi mani amaga laiminai mani dusu khara soli aduna imungi makuk mathidagi hauraga achauba phauba mana loina puzai taujai moigi ine aigi ima ipa makhoi loina yanai aina ihai tamba loiduna khul sida halakpaga luhong bigani haidana lainaki ikoi ani khangnai haibasi khul sida khangdaba angang ahal amatta yaudi khangna khul sida sel yamna paiba tonjaugi machani pa kengba kauba amana yai thoibi mabu koi tan tanai adubu yai thoibi manadi sungya yaramdi kengba yamna oktabani pa haibada oirammi aduna yadabani aina sahi kuntaret mapung sap sabaga ibudaunai sada sadongki ibudauna sadong laba matung aigi ipa guru oiriba amaiba kunjogi manakta yai tambat chattaba yadaba matamni ayengdi ai sairel kulda yai tambat chatlani haiba numittuda yai thoibi ai khoi ani unnarami haukraba thaudo khara wari oina ningsinglakli manglemna khulgi pukhridugi mapalduda manglem amadi yai thoibi unari manglemna yai thoibia aini hek halakpaganya nangbu ai khoida thamlagadabani nang phajana leiramko yai thoibina aibudi phajana leiramgi tadadum phajana leiyo ada nupi masak phajabiganya uraga aibu amuk kauthopikhini ko manglem yai thoibigi mataududa laknarakli kauthokragana kauthokredana tambangamba natti kain sum ningsing layu haidi kanana yadorigi manglemgi nokrem haigrem naba mataududa yai thoibi mathwai nungaitana yai thoibina oh nangdi nahandagi aibu kauthokning leirami boira khangle ngasidagi nangi wakhal sakchana khangle ai nangondane ngasidagi ai kaisu haijaro nangsu nangi apamba tawro ai chatlagi si haidana yai thoibi phamli badu fuk haugatuna satke tawi manglem yai thoibigi makhutto ta phaduna shauranu si phagi tawbani aigi thawaidagi hele khanjariba nangbo aina karamna kaudoino nangondagi hendi kanabu leiramdorimno ngasigi taibangsida yai thoibina yare khange ngasidi nangi puksel chapchana khangli nangna aibu nungsibadina inakta lairingai nungsibani inaktagi tamkhrabadi aibu kauthopigini haiba ai chapchana khangi nahan makai nangna aibu nungsi hairibadudina asengma nungsiba natti haibasu khangli amuk hana aibu moithem tawbige khalanu ai satlagi manglem yai thoibida nungaitana yenglaga phari nangna dumna khallabadina ai nangi nafamda amuk hana yetlaroi aidi nangbu atopa kana natti khandana aduk nungsibagi laknabani
Nangna adu yongna lana khankini haibadine ai thajarudi adubu nangna adu yongna aibu waraurabani ne nangi nafamda amuk hana yetlaroi adubu simadi khangbiyu ngasi phauba manglem aigi thamoida yai thoibi nattana atopa kana amagi mami tadri haibase si khangbiyu manglem aina hingliba makhaidine yai thoibi nangbudi thadoklaroi phare chalo si haidana manglem yai thoibi gi makhut pairambado tapna thadorakli yai thoibi manglem da nokmi yenglaktuna aisu khange angawbau thadana aibu kayam nungsige haiba natau yenge khandana lakngabani ai thadabu thadoktuna mafam kaidasu setloi aise nangi ne nangi nangsu aigi si haidana yai thoibi manglem gi mareng jumda nga thajarakli asumna numit adusu haukhiduna mathangi numit tadi manglem sairel khulda magi ozagi manakta chalami ozagi manakta yauki wai kaya si haidana manglem masunu pada muk yengduna wari makha tarakli manglem na ozagi manak yauraduna ai ihai singda punging sang na nazaki ai khakta nattana ozada mahai tambagi mi atokpa su lairami ozana ai khoibu ihai tambiba loiselamdai thabum mamakakta ngairaba matamduda yai thoibigi mane aruba laina amana naduna leitre haibagi pau taki yai thoibina irakpa chithida yaurakki aina sumabu mapukning temjan wahai kayama iduna sithi pakom piki thaki mane leitrabanina yumduda mahak matomta laiki matomta laibagi kudong saba lauduna mabu kengbana nupi oibigi ikai khumnaba manghanbiki yai thoibi adukki matik penjakidi masana masabu tukachaba phausaki hingningdaba puki aini yai tamba loiduna hayengde yumda hallani haiba numittuda amukka hanna kengbana yai thoibibu kudum channabani haidana nisasa sinduna nipa kara loinaduna laki adubu sauningbana helaba yai thoibi wakhal phathaba ngamhauda kengbabu hanjin thangna thindattuna hatki kengbabu khalaba matung mak senkigi haibagi mahut mafamduda phamduna pena kaptuna lairammi kengbaga lakmina khibani pa singduna khullai kaida yai thoibi hoida awat apa hangba changubada nipa amaga laiminarambadagi kengmana lauge taubada yai thoibi na thangna thinduna hatli aidana koirau lauki miyam sangaktuna yai thoibi mabu phubiki kengbagi mamana kaya ngamliba ni pino yengone ay gichana mabu nungsisatuna awat apa hangba changbiraga nupa amaga laiminarambadagi phabada masagi maral kupchinabagi damak ay isabu thangna tindatun hatpa nangsu ayna lemna tharoi si haidana kengbagi mamana yai thoibigi mamai mamit khangda masampoiduna phubirami manglem na masuda sumna wari liringai ashomdana NBS na mana thong hangtoktuna thoglakpadadi kanashu lairamkhidi NBS na machabu koi kawi ibungo imagi sagen imagi ibungo kadaidano ni sana lairibasibo imagi kauribada loiba nanda magi maningadomdagi asaubu nungsawo mana makuk tamna dub launa taraktuna ayo haiba nangnare NBS nagi aroiba oiki NBS nagi asiba haksangdubu yengduna thawaido khangna nokduna pele ai pele napibu hanthana yengba noibuni aina manghanba pamliba si haidana thawaido mafamdudagi swai mangkhiduna khulla sibu ngasi ayingsida loina tumna hatlagi matagum yumthong sangduna mibu somduna kauthoklaga hatpa horakli somda singlen mapuna wari makha taraktabaduda mapuda yenglaktuna singlena ipo kaidorage wari makha tabiro manglemna ishu ngasigi numitta thawai seloisil haudrabadi khulse ngasigi ahingsida tomlagani
Si haiduna warido koithokna lidabida samsilakli. Manglemna kunja khudingna kengbagi michangda lepkhiduna yaithoibi mabu tamthina pubiki. Ahing adumaktada aigi komlen manglanda yaithoibina yamna wana aibu kaubugum uraki. Mitkuptuda ay ahingdo laithaba ngamda ozagi makong sokna kurumjaduna langdai KHUL maikay panglaki. Aina KHUL sa yaurakpa matamdadi yaithoibi mahakto kunja miyamna kunjinda hauba sana kongang pambisida punsenduna tamlaga aray ba nung natomduna maabu hanaba tawrami. Aina sangsinduna kari maramgi tawribano hangbada ni pamagalay minarambadagi king manapabadagini mida haido karagani kanbadagi mana king babu hat puginiedana hairaki. Paudu tabada ay tajadabadi pauki adabu miyamduda aina karidi haidogani magimit yengduna di tagli mahaglaan di haiba ay pukningda sukanjaki. Karigumba nang nalandaba sengba oirabati nang amuk halak koko nang aigi manglanda lakto na paudam koko magi mapamda piriba sayna mayamdo kangungamda yaithoibi aroiba haibado oiki mana laiki raba tabum mama pabadagi kuse matak maka onduna otpa horaki matamduda kunja singna aigi pamda taina naba hairaki. Hayna lai koiramduna laimit tanun yengbadadi tokiba pumba kangbang amki kanglabasu kari kanagani madi chakri ay kanada suhay kidi matamdude yanaki say karagi matung soida na mahaksapong lakani hayramki matamduda ay gitaway pudo na satkani ay gitaway pura badi matung amuk hanak KHUL sida ayet apan piraroy haida na yanaki badugi matung innani haugsik di mahaksapong laklay ay gitaway pudra badi KHUL se kuntak lansi hay bado soida na oiragani nga sige ahing sida singlen mapuda yengduna ipugi thawaiga aigi thawaiga sinaba yarabadi nasu oine ipugi amadi KHUL sigi usinoijaki mangle mamon nokna isu yadi adumna tauba yadi haina hingduna kayam kuina hingluni haibagi isu na layhauduna KHUL sibu ngaglakadabani ipugi matam yaurakduna satkigadawribani isu gidi matam yamna wali selo ipugi lai kaduda sangduna lai thau taung na basem sarro singen mapuna hairibado mahag yaningdi mapubu mana aduki matik nung sijay mapubu kaina ba mahag ngamloy masugi mapukning bukang laba mangliem na isu nang KHUL sibukan ba pamdrabra salo nang na KHUL sibukan ba pamlabadi ipubu nung sirabadi ipu na hairiba singset taurcho singlen wakhal ngaya khanduna shor asang mo khondokduna mapuna hairiba singdo sem saba hauki ngayhaki matong sem saba loiraduna mapugi manakta sanglaktuna singlen tapna mapubu hugat piduna laika oiriba donda pusilakli mangliam tapna famthaduna lai khoiramba yaithoibigi thawaidubu kauba horakli shomdana yamma mada sanglaktuna migi thawai launaba honarambi yaithoibigi thawaido manglemna lairol tauduna kaurakpaduda mafamduda laiba ngamda pairaktuna akiba sakhamduda manglemgi mamangda leplari manglem yaithoibigi thawaido ubada momon noksaduna masuda onsilaklaga manglemna isu nangna KHUL sibu ngagla uko si haidana manglem makuttuda thanga mapaiduna laiwa masonduna matamadu maktada mata tinjinjaduna sijaki manglem mana aroiba hek oi kibaga yaithoibi magi thawaidusu harauna noklamduna mani hinglingay saktamado singlenda uhallamduna mafamdudagi mangki singlen mapugi asiba haksang dubu konduna kapsahoy
ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯂꯤꯕꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯁꯤꯡꯂꯦꯟ ꯋꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ. ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯅ ꯎꯁꯤꯟ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ. ꯈꯨꯜꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯤꯡꯂꯦꯟ, ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯔꯣꯏꯁꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯇꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯤꯟꯗꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥ ꯋꯥꯍꯟꯕ ꯊꯣꯏꯗꯦꯀꯣ. ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯕ ꯍꯩꯕꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯪꯂꯦꯝꯗꯤ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯆꯍꯤ 109 ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯎꯁꯤꯟ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯤꯡꯂꯦꯟ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯨꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯣꯠ ꯀꯃꯦꯟꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ. ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ.